Ang tei borok o bemarni yogwi mansinai. Ang tei borok bui hai dalan kotor tangwi mansinai. Ang tei borok tei sinani. Abo hai khe borok harmani mang mani mang tangwi thangkha. Soitan no teibo phan rwo. Phaisidi teibo tabuk le kwrwi kha. Maliya, nwng tam khainai muchung khaisidi hinwi teibo duglam kotor khe phiyogwi rwo. Agi jamna simi se phiyokjakna. Tabuk khe soitan no teibo lama kotor khe phiyogwi rwlai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jephuru Kaitor borokno swnamo tamoni sa, o swngchar nini bagwi, o swngcharni mal mata, buphang waphang tamo tong, bebak no nini yaphao, nwng control khlai di, nwng se aboni malik hinwi Kaitor dagiwi rwo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng o swngcharo malik hisab se swnamjago, tini nwng tamo muni wngjak kha ba swk sak sakno? Kaitor nono muni wngwi kabwi mogwi uanajagwi tongni, sundrujagwi tongni hinwi swnamani ya ble, malik khe swnamani se, nwng ba bahai khe sak sakno muni wngjagwi tongkha? Nwng bahai khe sak sak aswk chukya wngjagwi tongkha? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi kha kolok rok hamsajak. Kha kolok rok hamsajak. Naisingnai rok hamsajak. Naisingnai rok hamsajak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Train phaina naio 6ta o. Nwng sogwi kha 5:30ta o. Naising kha 10 minute. Bwswk kha? 5:40. Train time kha 6ta o. Nwng sogwi kha 5:30ta o. Nwng naising kha 10 minute. Bwswk kha time tabuk? 5:40. Tei bwswk tongkho? 20 minute. Abo se nwng phai paikha. Lermani, bije. Train 6ta o, nwng sogwi kha sara bwswk? 5ta o, naising kha bwswk? Aswk bai se lerjagwi tongkha. Nogo phirok phai paikha. Mar ma kano. Tini kwbangma borokni patient khalokmani kwrwi. Hallelujah. A khalokmani kwrwini bagwino yapharnani bagwi ya Kaitor ready khe tuma jorao khe nai ni phuru kwswk ka jaga o borok. Hallelujah. Train ba 6ta o phaikha ta, passenger twlangwi thana bagwi. Kaitorni hamari jorao no phaio, nwng se lerjago. Sadi Kaitorni hamari. Kaitorni hamari. Jorao sok paio. Jorao sok paio. Sabo lerjak. Nwng to tongaro. Borok ni si pa khai rati kar bok. Hallelujah. Hallelujah. Kaitorni hamari, sadi Kaitorni hamari. Kaitorni hamari. Jorao sok paio. Jorao sok paio. Sabo lerjak. Borok. Ang lerjak ya. Hallelujah. Nwng bo jaga o. Pari ala ba khuluk laya. 1 Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel chapter 1, verse 2 poridi. Bini bihik khoroknwi tongo. 1 ni simi pori phaisidi, ani bini hinjak. Okay, poridi. 1 ni simi pori phaidi. Shilu. Tebo khorang kotor. Shilu o Elkana bai bini nukhung. Elkana hwnwi Ephraim bosongni borok khoroksa tongo. Bo Ephraimni hathai kami Rama kami kotoro tongo. Bo Jerohamni bwsla tei Ehuni busu. Bo Jup bosongni Tohu nukhungni borok. Okay. Poridi. Bini bihik khoroknwi tongo. Hoi. Hanna bai Penina. Peninani khe bwsa bwtwi tongo. Okay. Hanna khe bwsa khoroksa phano kwrwi. Bwtadi. Sadi Elkana. Elkana. Sala Elkana. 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 Bama kha, saisin sai de. Elkana. El. Elkana. Kana. Na ni. Na. Hallelujah. Elkana. Tamo bumung? Elkana. Bihik okra ni bumung Hanna. Sari jabo Hanna. Hanna. Okay, bihik kusuni bumung tamo? Penina. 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 Sari Elkana. Elkana. Hanna. Hanna. Penina. Penina. Hallelujah. Hallelujah. Elkana hwnwi borok khoroksa tongmani. Yang naisik bai. Sabo a borokni bumung? Elkana. Elkana. Bini khorok bwswk? Khoroknwi. Oro khoroksa gwnang rok, bini ani le khoroksa chwla rok wngkha ang do. Ang bo khoroknwi nang borok hwnwi ta uansuk twrwngdi. Kaham khe khna di. Waisa bo decision ta nadi. Hallelujah. Praise the Lord. Hai bwthai thaijak no waisa sa sinai ni borok thang bole. Ar thangwi kwrwi kwlai no, ai mokol da kwlai phaino, usla kuida baklai ri tei uansukya. Hai da? Borok khoroksa hatio thangwi tongmani. Khoroksa uansa tongo, wanjwi bosongni. Kokborok pura le mansukya, ba rangchak hwnmano bo bujio. Do. So tamo a borok bwsajwk bai khe thangwi tongmani hatio. Bwsajwk atumsa usrajak twi kha ta. Hwnkhe, "O rangchak!" Mane, khamjakmani bai khe kwlai kha, "O rangchak!" hwnwi khosa kha ta, kaham khe bai khe na kha. Hwnkhe ukologo khoroksa wanjwi bosongni borok himwi tongo. Bo tamo buji? Rangchak. Rangchak se khe kwlaijak kha nai kha. Biya, koi, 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 hije nai. Lama o sisino rangchak naisugwi, naitugwi jai bo khe. Tamo tai uansugwi nai le bo, bujimani tamo rangchak. Bui khe bwsak kwlaijak khe, o rangchak, khe kwlaijak khe ani kaham khe bai khe nao. Bo khe rangchak kwlaijak khe se khosa je phatsa nai mano hai ta. Naituk kha khe rwkha sida. Hallelujah. Hallelujah. Khwnamani bai no phak chak bising ta nari. Oro bumung tamo chwla sani? Elkana. Bihikni bumung tamo? Khoroksa khe Hanna. Tei khoroksa khe tamo? Penina. Hwnkhe baksa chwla tongjak tini le. Bible o bwrwi khoroknwi nai mano. Ang na khe tam khoti tong. Hai rok phaksa khe uansugwi man le, ta uansuk rwdi. Hai ni samani se. Okay. Tamo kha o jaga o puilani bihik to Hanna no a bihikni problem khe tamo banji. Banji bujina ble? Bwsa wngya. Okay. Tamo wngya? So bwsa jehetu wngya ba, bosong nangmani ba, nwng ba bwsa kwrwi ba, ani hikno phasuk sano hwnwi sa phano, a bosongni bagwi bo tei khoroksa bwrwi bai kaijak kha. A bwrwini bumung khe tamo? Penina. Penina. Okay? So Penina ni khe tamo tong? Chwrai khwlai tongo. Okay, tamo problem tamo? Verse 6 poridi. Penina bono podre pod kok saui thesra khlaio, tamni hwnba Subraiyung bono cherai rwliya. Okay. O nukhungni hamjwk kusu. Okay. A okra puilani bihik, saboni puilani bihik? Elkana. Elkanani puilani bihik Hanna no daily jala rwo, thesra kario. Bwrwi banji, lasima singsa nwng o nukhungo. Ha? Nahari, ani bwsai no ba khe hamjak. Naidi, ani bwsa bwswk kwbangma. Naidi, bahai khe ang aswk khusi khe tong. Nwng le bwrwi banji. Bukcha nini pohoro chwrai wngya. Abo hai khe daily bosor bosor tamo khlaijagwi phai khe thesra kaka rijagwi lasima singsa kok bai khe opoman rwjak khlaima nukphaio bo. Kisa aboni pore thani next tamo swi. 6 porikha khe tamo next tamo? 7. Abo hai khe ma nokha bisi kwbangma lai thangkha. Borok Subraiyungni nogo thanglai phuru khe Penina Hanano podre pod kok saui thesra kario. Hai khe bo kabwi mungsa chaya nungya khe tongo. Okay. Hallelujah. Nini nok kwrwini nok bai khurwi tongkha. Haino se poja hai de mana. Watwi phaikhe watwi kwlaio, nobar phaikhe uri twlangjago. Aboni bisingo se parani borok pal pal phainano hwnpaio ta. Bigra bai kok, sitra mang mana mangwi tongkha. Bahai ma tongno nwng sala? Bahai ma tongno sadi? Khoroksa borok musta khui kwlai, hai thwi bul bul, yasku kakjani ase ba. Haida, bahai ma tong? Bani thwisak bwla, hwnwi tong bahai ma tongno? Mane, jephru bipodo kwlaisago teibo borok, mane, logi rwnai kwrwi wngwi thango hwnkhe, tamo wngwi thang? Bwkha phatina naio na? Aboni bagwi tamo ongkhor, mwktwi ongkhoro. Chanani tei mood kwrwi thang paio. Idai hi? Yes. Nini tongmungno bwkha hamya, mui kothok jeswk phano bwskango berajak wngdi, totra dalaino. O Hanna amo swkhe tekto rwjakha, bini bwkha baikha, chawi nini maliya, mwktwi simi se roi roi khe khlai tong sio. Praise the Lord. Praise the Lord. Nini life o babo hai nini tong khna, Hannani problem bwsa wngya, nini problem hamya hamya phano wngwi tong khna. Bemar kotorma hasa hamliya. Nini problem obo phano wngwi tong khna, rwthai kwbangma rwi se maliya. Nini problem obo hai phano wngwi tong khna, borok rok ano hasa hamjakliya. Nini problem obo hai phano wngwi tong khna, nukhungo halok hasa hamliya. Bihik bwsai nokhung kaisa tonglaio, kok se sai manlailiya. Abo hai phano wngwi tong khna. Nini problem obo hai phano wngwi tong khna, para o nogo jai chao hwnai khe se kwrwi kha, jai chaya, kutul di, ba nwng hai borok kwrwi phano kunu ya, abo hai khe nono reject phano khlai tong khna. Problem alka alka wngwi mano, problem to problem no ble, hai da haiya? Jwngjal to jwngjal no ble, poja to poja no ble. Ha? Holong rujurwi je hilikmani, buphang rujurwi ba abo hai kheno hilik bwla na. Abo hai poja wngwi tong khna maybe nini thani bo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So Hanna tamo wngkha, pori phili teisa, abo no abo, verse 7. Abo hai khe ma nokha bisi kwbangma lai thangkha. Borok Subraiyungni nogo thanglai phuru khe Penina Hannano podre pod kok saui thesra kario. Hai khe bo kabui mungsa chaya nungya khe tongo. Hallelujah. Nwng bo da hai wngwi tongkha? Nwng bo da abo hai wngwi tongkha, bwkha baijak, mwktwi khiklaijak? Abo hai jora o bwsai phai bono sa phaikha. Next verse 8 pori di. Tamo? Bini bwsai Elkana bono hai hwnwi swngkha, Hana, tamo wngwi nwng kap? Tamni nwng mungsa chaliya nwngliya wnglang? Tamni nwng aswk bwkha dukhu nangjak? Sajla khorok chisongni slai ang hamkukya diba? Bwsai tamo sa phaikha? Tangwi ma kap nwng? Okay. Aboni pore tamo sa phaikha? Tamni bagwi le aswk bwkha baijak nwng? Nini chwrai kwrwi hwnwi da? Tamo ang tini nini bwskango bachajak, nini dojonani bwsani soman nwng wngjakya diba ano? Ang nini bohokni chwrai achailiya. Haibo nini bwskango nwng sai tong khuble. Tamo dojonani soman wngjakya da nwng ano? Hallelujah. Hallelujah. Kwsa kuarma wngwi tongma jaga molom sili rw phaima swk kha ble abo. Hallelujah. Hallelujah. Haino se bihik kusu bono jala rwi tongo. Mane o je puilani bihik rok. A bisingo bwsaibo kudugwi phaikhe bahai khamu. Je a kuak twi wngwi tongmani rai sakhe kagwi thang bai khe mohai debo na. Phiya ba a rai khe kuak no rwliya bwsai. Phai tamo sa phaikha, tangwi kap nwng? Tangwi chaya nwng? Ang nini bwsa kwrwi hwnwi da, tamo ang nini bwskango bachajak dojona bwsani soman ya diba? At least molom phuljak drop wngkha na? Bo kisa le santi ma. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor tangwi nukhung swnam. Khoroksa tei khoroksa nangma jorao chubalai. Hallelujah. Hallelujah. Chwng oro borok wnglaio, kuthumlaio, baksa ba tei kubun hani, mane tei kubun area ni, tei khoroksa, tei khoroksa area ni. Okay. Achai phuru jim malai lai jigam no chwng. Haibo tini oro khopjak laikha, mwkhang nuklai tongwi manlai. Reason tamo hwnkhe khoroksa tei khoroksa chubalai. Khoroksa tei khoroksa molom silai thung, a kwsa hamrwthini o chubalai thung. Praise the Lord. Khoroksa borok bwkha bwkha baijago, mui kutung kutung sida. Hakhe tamnai kothokuk songwi twlangmani bai solution phaiya. Bo a jorao totra bo laiya. Bono kok thai thaisa kaham no sai khna rwdi. Bini kha bachajak wngjak. Aswk bai no bo tamni kha. Haino hai yapri sanani phan manphiro. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, je kok sabai khe bwsai bono kubui no. Haino hai yapri sanani bono phan rwphikha. Hallelujah. Hallelujah. Next tamo kha poridi. Poridi, verse 10. Hana belai bwkha hamya wngwi Subraiyungni thani suriui kapkha. Okay. Tabuk molom sima bai to kwsa hamwi thangya ble. Hai da? Chwng daro bai rajak tamo khlai. Hai bolai rok hai mosi rai. Ekar thei dagra na. Baksa hai khakir bo rwi dagra rok hai. Mane kisa santona rwi dagra rok ta. Abo bai hamwi thangya ble. At least bwsai je kok samano phan le mankha bo. A phan bwswk jora twlangkha bono, Kaitor aswk jora twlangkha. Hallelujah. Norok tini oro sok paimani, bebak je norok naisingwi phaimani ba yachaknani phero abo yaphar rohor biya se borok khe phano. Phiyaba tini je nwng jora rwi tongmani, o jora abo Kaitor bai norok halok manjur rwnai. Yes. Nwng je khunju kwkrwi khe khlai tongmani, abo Kaitor bai norok halok kaham khlainai. A halok tamo khlainai? Kaitor bai kaham khlainai. Je borok Kaitor bai halok kaham, a borokni thani o tei impossible hwnwi kwrwi, bebak no possible wngwi thango. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Wngya tei kwrwi Kaitoro, nwng tongmano Kaitor bai halok kaham hwnkhe nwng mannai. Nini nukhungo je nangmani supungjaknai, aro tei doubt khlaijaknai kwrwi. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi hallelujah. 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 Hana borok thani sogwi kha. Thesra karnai karwi tongo, mwnwinai mwnwi tongo, chajakya wngnai chajakya wngwi tongo, at least kha bachranai wngwi bwsai phaikha. Aswk bai solution wngya kho. Bwsai a kok thaisa sama bai bohok bisingo chwrai phlot tongphri phaiya. Bo tamna bohogo chwrai na. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Bai bai. Bai bai. Amen. Amen. Jephuru nini nok kisik, aphuru borok mwnwio. Nini muchungma tam sala phuru nok khungsa at least tangwi phunukna muchungnai phunukna. Haida haya sadi. Haida haya. Khoroksa borok jephuru nono lasima singsa khlai nini nok kwrwi hwnwi, nwng tamo muchungnai? Khungsa tangwi phunuknai norok. Nini kaisa challenge tong na. So Hana bahai no ayang bini slai kusu bini khe ana achai rwo. Ana achai rwo sida bwsa puru puru. Bini khe khoroksa bo nungya. Bini muchungma kaisa no, bini a dusman no bwsa khoroksa le ang bohogo sui phunuknai. Hallelujah. Hallelujah. Specially sikla rok sini dai. Tam chakri lai pala dai, tulung samu. He na? Ka a sikla no tam muchung nwng tabuk sala ni sini dai. Bono phunuk rwnai kaisa la wngwi phunuknai bono. Mane kaisa challenge hai tongmana, mungsa mungsa la wngwi phunuknai. Hai da? So, aboni bagwi no o jaga o Hanna kap kha, mwktwi khiklai kha, bwkha bo baijak kha, okay? Bo luku bai lasima singsa khlaijak kha, nukhungo respect kwrwi kha, tangwi bwsa khoroksa wngya wngma bai se. So, bo tabuk haino hai phan kwtal mani borok thangwi sogwi kha, tamoni kok salai kha, poridi. Hakhe bo swmai tangwi hai hwnwi sakha. Hakhe bo swmai tangwi hai hwnwi sakha. Sabono? Subraiyungno, Kaitorno. Poridi. Sengkrakrokni Subraiyung, nini selengjwk ano naikhlaijadi. Ani tektono naiwi ano muitu khlaijadi. Ano ta pokjadi, nwng ano bwsa chwla khoroksa rwkhe, ang swmai tangwi sao, ang bono kwthang tongsak Subraiyungni thani yapharnai, tei bo bwkhnai bo raja glak. Okay. Sab sabo? Hana. Hana. Hallelujah. Tabuk bini problem tamo, kunu ya, rangni bo obab ya, maini obab ya, nok kwrwi abo hai buya, bo kaisa no solution nai tongo. Bini dusman, Aro bo soitan bokhorok hai khe thepaui lai se bo bai phai direct walai phaio. Hai phano soitan biyang twi bono bwkha swbai rwngkhe nok gana gini borokni bising twi tongo. Tamo hwnwi nwng bo bwsa ya, nwng bo chuk ya, nwng bo lachimwi singcha kaisa kolomko. Tamo specially bwrwi rok tongmani chwrai wngya khe tamo wngkha khe luku kaisa lachima singcha. Tei tongna? Tabuk nwng mwkhwtwng kaio, nini khe sida bwthai kaham kaham. Tei khoroksa mwkhwtwng kaio, bini khe kaisini kaitwi bwthai thaiya. Abai ha rok tongla na? Toto kwrwi. Abai ha tongo tamo jeswk phano bwswlwi kaham kaidi. Aro buphang kaham wngya, bwthai thaiya. So tabuk problem same abo haino, saboni Hannani. Kwtal bini muchungma tamo kwbangma ya. Khoroksa bwsa Kaitor, nwng ani obo supungdi. At least bini thani o tamo answer kwrwi, tamo uttor kwrwi, bui bai sajak khe nini bwsa kwrwi phuru bo bwsa phunugwi manya. Bini problem tamo? Bui tangwi mwnwi bono bwsa kwrwini bagwi bo pholok saka tikhlai bwsa phunugwi manya, bini thani uttor kwrwi. So Kaitorni thani khorok bangwi bo tam saka, nwng ano chwrai rwdi. A chwrai, at least ang bandrop jora ani thani rwdi. Aboni pore ang tai nangya, abono ang nini hani bagwi, nini samungni bagwi bono yapharwi rwnai. Praise the Lord. Praise the Lord. Bo bini chwraino phida thwiyasa nainani bagwi sanya Kaitor thani o, ano bandrop rwdi. Ang salnwi saltham bamwi abuk cha rwnai, aswk jora rwdi ano, ang at least ani dusmanno phunugwi ri mannai jat, iko ani Kaitor ani logi tongo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Amen. Amen. Nwng tini bagwi kwbangma borok sino swngcharsa, nwng ang swngcharsano sanya. At least je o Kaitor ani nangwi tongmani ano rwjadi, nini sama bahai wngwi tongkha. Tomo sanna rwngya khe nwng tini o Hannani prayer no nwng naidi, khwnadi, nukdi, sidi. Tamni sabo, at least ano bandrop phano rwdi kai. Ang mwnwinai rokno ang proof phunugwi mannai je i ang bo haino khoroksa buma, bwsa gwnang buma. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tongthokjak da? Yes. Khapang swnamjak da? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pori phini twi sa bono. Hakhe bo swmai tangwi hai hwnwi sakha, Sengkrakrokni Subraiyung nini selengjwk, ano naikhlaijadi, ani tektono naiwi ano muitu khlaijadi, ano ta pokjadi. Nwng ano bwsa chwla khoroksa rwkhe, ang swmai tangwi sao, ang bono kwthang tongsak Subraiyungni thani yapharnai, tei bo bwkhnai bo rajak glak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tong, tong, tong. Ang saimano, tini oro khoroksa, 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 khoroksa swngkha khe mungsa mungsa kaisa muchungmani ba bukcha supungjakya wngwi tongmani, abo tongo norok thani o. Hallelujah. Kunu ya kusi aro sokpaiya. Kaisa reason tongo, abo bagwi sokpaiya. Hallelujah. Hallelujah. Bor o Hanna tini aswk dini mwktwi khiklaiya. Surio, hai phano tangwi bini mwktwi kwlaikha. Tangwi mane aboni answer tei borok thani kwrwi. Tam kwrwi? Bo je nangwi tongmani abo borok bono rwi manya. Praise the Lord. Praise the Lord. Tini kwbangma borok kung sugo. Ani bwsani icha thapra phano hinwi sao. Hanna icha twi kari janai mankha. Bwsai bono rwida mankha. Manya. Nini icha ya ble. Borok saksa aswk khe freedom wngjak laio. Ang ani icha, borok Kaitor, borok Saitor. Obo khe salaio. Jephuru nini thani o kono lama kwrwi, yagra naisigwi bo lama kwrwi, debra naisigwi bo lama kwrwi, bwskang naisigwi bo lama kwrwi, ukluk naisigwi bo lama kwrwi. Aphuru borok tamo khlai, khe ma naisao sakao. Hallelujah. Tini kwbangma sak kaham rok, belai proud ni sao, naiya kung phano ang. Ang phan choli uli sao. A borokno jephuru bisnao klaijak thangwi hai hai malai phini bo bai. Oh, naikhlaijak sa. Naikhlaijak sidi. Ma naisao saka sajak joto. Nwng Kaitor kwrwi phano hwnwi tongdi. Jotono Kaitor bwla abo hai rwng simi alka alka ta. Nwng bahai khe nini bwkhano bandi tong ang sai manya. Nini bandi mani bai kubui swlaijakya. Kubui kubui no Kaitor tongo. A Kaitor tongma bagwi nwng hama nai tongwi mano. A Kaitor tongma bagwi nwng tini swrai swrai khe asugwi tongwi mano. Asugwi tongma rok le baksa baksa, "Ih, ano boys rwkha ni mas ma rok ran chau." Nini hai bini bo kislang tong hai ba asugwi maya bo. Nukna bla bai borok norok. Musuk phano asugwi maya bo. Musuk phano bachai maya bai borok tongo. Bini phan tongo, bo tamo sak sak bachai asla. Saiman di bini control kunu phan kwrwi. Nwng se sak sak sinai wngjago, nwng siya. Kaitorni mokol bwskango nwng ba hadwrwi se phano ya. Tadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Next word ni tamo sijak. Hana Subraiyungni thani suri sanmang tongkha. Eli khe bini bukhukno naichomwi tongo. Hana bini bwkha bisingo kok saui tongo. Bini bukhuk simi se ula ula wngo. Bini khorang khe khnaya. Hakhe Eli bo chuak nwngjak se wngkhna hwnwi chongkha. Hakhe Eli bono, "Nwng bwswk kwdwk arak phegwi tong sinai? Nini aroni arak khibiwi rohor sidi," hwnwi sakha. Phiya ba Hana hai hwnwi sakha, "Ihi, ang arak kephek ya, ang belai no tekto nangjak. Ang suri twtwi Subraiyungni thani bwkhani kok se sao. Ahaino baliknai bwrwi hwnwi ta chong di. Ang belai bwkha ui ui wngwi se abo hai khe surio." Next. Hakhe Eli kwchang kwchang khe, "Thang di, Israilni Kaitor nwng sanmano rwsithung," hwnwi sakha. Khe bwthang di. Bo bwkha nangwi samono suri tong. A surima ma hai jak thangwi sogwi khe khorang sa phailiya. Bukhuk khe ule ule. Mwktwi kupulung. A jorao to obo hai khe girja ba church ri khlai laiya. Tamo tabernacle. Kaisa kwthar jaga tongo. Okay? Aro abo regular thangwi manya. Okay? Abo jephuru jora sokpaio, mera twlangwi ma ratharwi. Okay? A ratharmung rok tangwi tamo kwrwi kha hwnkhe Jisu chini bagwi ratharjak kha. Pun ratharwi bosor kaisa bora kaham tongwi manya. Haino hai ma ratharwi phiro. A ratharmani kaham wngkha khe se bo bosor kaisa santi khe tongwi mano. Khe a system no Kaitor tamo khlai kha, stop khlai rwkha. Bwsarano as a mera hai khe rohorwi ratharwi bebak samung khlai rwkha. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Abo ang just buji rwna bagwi sama se. Oro Hana tamo kha suri tongo bo. Bukhuk tamo? Yang uansukha aro tongnai ochai, hai, tamo chuak nungwi hai tongbai se oro. Borok tamo bai kha chuak kephek khai thangnai. Mane control kwrwi kha. Bo pura submit khai kha Kaitor thani. Bukhuk simi se ule ule hai tongsi. Hallelujah. Nai nini life o bo bahai. Chanani tei udis kwrwi. Buini mokolo bahai wngwi tongkha, abo tei sai manya. Jephuru bwkha baijak, aphuru haino. Hai bwla na, lila wngwi tong bini bo. Aswk dini, aswk rikha, nwng kok sai tong babai bo hwnkhe. Abo hai tong bwla na, no nukha no life o. Actually, abo tangwi bwkha bai sukha. Bo bini control, mane twi maliya control tai bo. Control less wngkha bai. Hana abo hai khe pura submit khai kha Kaitor. Ochai suk suk ma kha. Tam nwng chuak no balok jak kha. Ma suk kha ble, aphuru tam sa ihi, ang bwrwi balok ne buya, chuak nwng kwrak buya. Ang life ang chuak nwng ya ko. Phiya ba ani bwkhani kok, ang Subraiyung khna si tw, ang yapharwi rwkha. Praise the Lord. Praise the Lord. Bini oro sok paijak khoroksa khoroksa joto rok kok sana muchungo. Borok nono mungsa ri manya. Nwng Kaitor kha berao, Kaitor yaphar sugwi rw hwnkha khe, a jagao nwng naisingwi bo mano, tei nini naisingmano Kaitor yapharwi bo rwi mano. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So tamo wngkha, good result. Poridi verse 20 o. Bini a surimani result tamo wngkha? Hana Hana jorao no sak deriya wngwi chwla bwsa khoroksa bakha. Yes. Bini mung Samuel hwnwi pharkha. Wow, yak khorok da. Bosor, bosor. Tamo luku bai hi kha khe mane lachima singsa khlaijagwi phaio. Aswk bosor bosor gap lachima singsa jephru bwkha bera sugwi Subraini thani phaikha. Tamo kha bwsa chwla khoroksa ba. Amen. A bwsa chwla je banai abo khoroksano hajarni soman. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. To tongthok. Lamao sai phaio tini. Tamo kok sai phailai khe. Buma khoroksa bwsa kwbangmano pusiwi mano. Yes or no? Yes. Buma khoroksa, sadi buma khoroksa. Buma khoroksa. Bwsa kwbangma pusiwi mano. Bwsa kwbangma pusiwi mano. Problem borok saima. O bwsa kwbangma buma khoroksa pusiwi manya. Yes. Hallelujah. Hallelujah. O bwsa kwbangma jotoni bumani abuk tisajak. Phiyaba buma khoroksano pusilai manlaiya. Tamoni nwng nini ama se bwla. Chwrai phuru tamo ani ama, ani ama. Jephuru torphuru khe nini ama, nini ama twlangdi. Kwbangma nokni problem abo. Buma tamo muchungjak ba? Jemon bo bwsano naikolwi phaikha, bini a soi nangmani jorao bwsarok bono naikol thung. Hai ba na? Phiyaba kwbang kuk bumano regret khaio. Bwsarokni thani bo je a samani abono manya. Hallelujah. Ani chwng abo hinya. Ang aro khopjakya. Aro khopjakya. Tei khoroksa nasigwi saida mano kok. Aro khopjakya. Aro khopjakya. Khorang kaisa kotor khe saida mano. Hallelujah. Praise the Lord. So tamo wngkha o je puilani je bwsa mannaini a bihikni bumung tamo wngkha mo? Penina. Penina. Bini bwsa kwbangma no. Hai phano khoroksa phano Samuel se phan gwnang kwrwi. Samuel se giyan gwnang kwrwi. Samuel se Kaitorni halok narwknai kwrwi. Hallelujah. Khoroksa bumani bwsa khoroksa, tei khoroksani dosjona, a dosjona khe phano bumano naiya, a khoroksa bwsa bumano naio, tei bo niji bo dosjonani soman khe ba, a khoroksano hamkuk ya diba? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O Tripura haste gwnangwi bebak tongmung sitra tongnai ma, nwng khoroksa kaham khe ba, a lakh lakh ni slai nwng khoroksano hamkuk ya diba? Hallelujah. Khaichuk naising nai bai sudo jar ta kwbangma sa kheno bubu habwi se manya thwilangmani. A kwtwi ja khaichuk thaisa thaio abo hamkuk ya diba? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwswk lerwi nini thani o sokpai abo ya, jephru sokpai o soi nangmani sokpai khe abo chakuk ya diba? Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng lerjagwi tongwi mano, tangwi sokpai ya ani, bui ba cha sai thanglai khe bwla, ang ba tangwi cha saliya. Nwng sai de man, bigra no se gwnang khlai mano. Yes. Hai na ble? Yes. Bigra no se gwnang khlai man ble, gwnang no gwnang khlai de man piba, gwnang no ta ma khlai, kwrwi se ma khlai. Opposite abo hai ble, gwnang no tam khlai man, bigra. Bigra no tam khlai man, bukcha no tam khlai man, suklungjak no tam khlai man. Bukcha. Hai khlai man. Hai niyom abo hai khlai man. Hallelujah. So nwng tini tongmano bukcha wngwi tongkhe khe nwng talika kaham se. Nini no tabuk suklungnani jaga tongo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nwng bigra hwnkhe nwng hamchajak se, nono gwnang khlai man phiro. Amen. Tangno gwnang no tam khlai man, borok tola se ma tikhlaio. O tola no se saka tola tikma. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tabuk bukcha, bukcha ni samung ni naiba Hanna no joto lukurok mwnwi. Especially Penina. A Penina. Tamoni mwnwi? Bukcha, banji, kwrwi, nini bwsa kwrwi. Phiya jephru achaikha Samuel, aswk dynamic khe achaikha. Khoroksa. Haiphano tamo? Belai hamya. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dojora bwsa kunu samungo chukya mani se khoroksa bwsa phano bebak samungo chugo hwnkhe ba a khoroksa chakukya di. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Takhuk bwswk hwnkhe kablwi sat asto jona. Kok da salai, salai liya, walaijak. Khna tola bo. Bo borok tei dusman khaina nangya. Bo mwkhang norok khe sokronai. Tei extra phai bolai phai nangya. Borok niji niji nangwi tongo. Soitan bahai khasa tongwi yak khor bo. TikTok, TikTok. Lagao, lagao, tola bo salai jao. Hallelujah. Hallelujah. Jemon tabuk se mokol kaisa naikhe Tiprasa rok bisingo bo mano. Bui phai thabra khungsa bo rwna nangya. Bono hakhe rwio, bono hakhe rwio. Haino. Jai tonglai. Hai da? Sasu jagla da phai. Tabuk romdi, chwng bodo kaisa. Tei kaisa bodo rwya. Judo nana thangwi tongo ta. Judo hwnkhe borok laijaknai astobro ma tong. Example ta. Amo o room ni se chwng ongkhorwi manliya tai. Ba se ready gari rikha, teri sa tha. Yang somo diri rikha, boyana hai khe. Oro se sida laijak, hai no, sopre le bwkhang se. Buphuru astobro sogwi le, buphuru judo le, buphuru pai phainai. Kok no busikha. Hallelujah. Hallelujah. Aswk uru muru kok baksa kwrwi mani slai le, saichung susu, o bolongo aswk tongwi mani sa. Yes. Hai da? Oro aswk borok kwbangma phan gwnang hai ma tongo, yang kok baksa swngwi manlaiya. Aboni slai ba ma tha busu hai khe ba tha bolong sogwi tongma sai samung sa. Borok thangnai. Hai da? Bo ba bosor khai bono, bosong ding sai tongmani bla. Thadi Kaitor. Kaitor. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Nini life o, okay, jephru nwng chukya, borok kwbangma nini thani mwnwinai nwng nuhurnai. Hai no ble? Hai da? Jephru nwng chasawa phuru khe, khampronai bangwa phuru khe, jealous nangjago. Hai da haya sadi? Yes. Chukya hwnkhe bo mwnwi laio. Chugwi thangkha khe bo, i, bo bahai lai thangkha. Hai na hai khampro. Ki moha muskil. Chukya hwnkhe bo mwnwinai bango. Chugwi thangkhe bo khampronai bango. Hai da? Amo hai Bible tam sana sa saimano abo hai rokno. A khampronai rokno khamprona rwdi. Chwng hamjajak hathai hwnwi tabuk saphai tonglai. Aro wa bwlai sogwi rwkhe 2 minute phan nangya. Jara osora tham phum thim phani wa se thapla sai thangbai. Paikhe no log logi no. Ang horo kupi aswk kolokma botol kerosene dawi mwchwngwi rwkhe abo salnwi singno thango. Thaya da? Bo hor chakuk sala, a jwrai jwrai swngwi waisa bai pai khlai da chakuk, na nono daily chubanai kupi da chakuk. Abo chakuk ya diba? Ang bagwi nono naisingwi je khampronai rokno khamprona rwdi, abo thapla chana bagwi se. Phiya ba nwng khe ba chadi hai khe swngwi tongdi, jotoni samungo nangnai jak. Yes. Amen. Praise the Lord. Aboni bagwi Jisu bo sai kha, norok wngkha swngcharni chati. Chati tamo? Tei khoroksano chubao. Hallelujah. Oro chati bere rwkhe, nwng bo uar tong tei mwkhwi khe sai tongwi mano. Bo bazar bo bwswk kurum kurum khe sai sai tongwi mano. Hai da? Manwi songnai songwi tongwi mano. Joto chubai do bo. O jaga kona o sa swkak sogwi rwkha ta. Salai, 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 salai. Salai swkang swngnai, swrapsa khe andra gundra, thapla sai thapla. So, abo hai swngnai rok, swngnai rok di. Nono naisingni borok khampra ble, khampra no. Abo ni lene tri. Nini samung khe chati khe swngwi tongnai se. Amen. Amen. Hannani thani o tam kaham nukjak. Bo kotok sori thwi thangwi mano, je tekto rwjak kha. Maya da? Tini borok abo hai khlaio. Jephuru pressure phaio, uma duri twlangwi thango. Bahai nai sina, oro chwrai rok porinai tongo, porikha dino se khali thaka. Ama porikha riya, ani se uma. Tamo nai sana borok? Tamo na raswel? He. Porikha riya mane tamba? He. Nini life o jephuru bui mwnwio, porikha choli tongo nini. Bui khampro o porikha choli tongo. Ar nini kwrwi wngwi tongo, porikha choli tongo. Nwng bukcha jaga o porikha choli tongo. A porikha no nwng masa ma rwnai ble. Porikha rwkhe sa pass wngkhe se nwng tei kaisa jaga thangnai ble. Wano kun dino porikha riyawi bo tuo kaisa mano ba? Wngma nwng porikha dini khe kirijago kharo. Duri twlangwi thang baksa, thangmani jasio. Hanna thwi thangwi mankha bo, bo thwiliya. Bui mwnwi kha bono, bo hai bono abo bai bwkha to bai khe borok ba, mwktwi bo kwlai khe, hai bono har mani liya ble. Bo saboni thani nangwi tongkha, Kaitor. Bui hamya sabano bo Kaitor yakaliya. Bui chaya sabano bo Kaitor yakaliya. Bui wngliya nwng banji hwnmano bo a banji no bo simi naya, ani Kaitor tongo, ani bohokno bo supung phinai. Hallelujah. Praise the Lord. Be hinkhe borok rok o bui bai sajakmani kokno khna phuru se bejalo. Hwt gara. Hwnwi hwnjakha. Tei khoroksa pai, "Dut, gada." Aphuru bo sasan gada hwnjagwi tongo. Tei sima se hwnjagwi tongo. Mane jephuru borok daily discourage khlaijago, aphuru borok tei pasawi phainai kha swbai jephuru rwjago. A kha swbaima jora phano nwng ragwi tong, tamo nwng salsa nini thani lama phunukjago. Yes. Tamo ang bono gada hwnma bai bo bakhe gada naibo. Bo a gada hwnmano khunju kanma bagwi se bo saksano gada wngjago. Saksano chukya wngjago. Hallelujah. Hallelujah. Bui nono kwbangma twi mwnwi nai. Ma, nwng le a bui samano mang se khwnao. Kaitor nono tam sai tong, abo khe nwng khunju se kaiya. Hallelujah. Kaitor tam sai tong ba? Nini yagra jebra jeswk phano oroi poroi wngwi tongthwng, abo nini thani phaiglak. Oba a kok rokno khe nwng khunju se kaiya, ayang phaikhe bo kirijago, ayang phaikhe bo kirijago, ha? Oh, hwnwi simi khorang khna bwla, boksa toksa twi simi. Thangwi pute jab tu, au, kisi simi sirkhogo, oba. Nokna naisik naisik kupulung. Gate lathi rwphai jak sabo phus phiyogra di phu, hai dang dang rwphai tong lai. Khorang kaisa khna, wow, bai aswk bai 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 bai. Khe kagra ai kha jagam le. Bini khorang bo kakari ai, bini khorang ma khnao. Hallelujah. Kokno buji kha. Jephuru buini khorang khnao phan kwrwi wngo. Jephuru Kaitor nono je rwmani a phanno nwng tikhlaio, aphuru khe a khorang kwmai ma thango. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tongthokjak kha. Mayung pung khe mwsa kirijak da? Kirijak. Hai phano mayung pung ya, mwsa phai khe kharo. Yang le mayung ni ya, ya pas kotorma. Mwsa no kaisa rwkha khe ses. Hai da? Hai phano a mwsa bai no mayung tang khlaijak, sikar khlaijago. Kok da buji kha? Yang le phan gwnang sabo ko mayung se. Phiya ba bini slai phan kisa bai se bo tang khlaijak, mesani khibjak. Nini phan no nwng sai mandi. Nwng sabo nwng sini di. Nwng Kaitor bai swnamjak Kaitorni bwsa se. Amen. Nwng chuknohani bagwi se, nwng thwiyajak mol brumni langmani bagwi se, nini thani phan tongo, o swngcharo lead khlainani, a bemar, a pusukya, a sukya, abo permanent ni bagwi ya, abo swnamjani bagwi se. Nini nun rwthai sa bwswkni bagwi ba, o kwthang tongsak se ble, koi bosor thangnai le, koi bosor tongnai swngcharo, bisi khe 80, do nai ni ka 81. Lekha nai le nwng nana sogwi tongwi khna. Nini boyos gana sogwi tongwi kha, hai phano wanajago nwng. Hallelujah. Yago kuno wana thaisi kwrwi. Beraina thang phuru wana wana khe phano. Bera muni char khe bo amte. Tok ratar char khe bo amte. Tei kuno wana ba kwrwi ble bera thangmani tamba. Oro thudi khe amte. Ang thuka. Basi sidi, char nani khe basi phai khe char nang khe. Bera thangmani moja ya diba. O swngchar bera ne se phai. Yes. Obo hai niji nok phai khe hai no tension tambi. Baksa baksa tongo, berai thangma rok su santi kwrwi. Ha? Twi, twi ang khai wi sari da pharo bo hai wi tongwi ka. Tongya da bhai. Hai no to nogo pailaiya bo. Kun mate berai se pa mane abo sari tongwi ka, twi ang khai ya tongwi. Ang ko sra sra songwi tongwi ka, hai hai tongwi. Just bujina bagwi sama se. At least srapsa lenglanani jora mankha. Relax khaidi ta, aro bo hai, aro bo hai, tension lai tongwi kha. Muya brabo twa, relax tongwi kha. Mane, borok tension nana tam loi da, ma kalai kha. Je kini kini su, hai no rujui ma kalai. O swngcharo beraina phaima se. Omo nok tangjak di, nok wngjaknai rok khe bokhorok mihi mudeli. Hallelujah. Hallelujah. Jephuru beraina phaio hwnwi swrai swrai sai mannai, daily muni gurinai. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Bo sino wanajak lai. Borok, ei, 100 200 sao Tripura o. Photo khesre, khesre ba, upload khe dibla. Ba, mo chil tongthogwi tongo. Tongthogwi tongo. Borok, to thanglai ko bai, Roshabari. Borok, thanglai ko Khwaio. Tamni chini duty o swngcharo Kaitorni kokno twnwi rinani se. Ano wanawi nok dalan tangwi kwrwi tangkha nok dalan. Ano to rang hajar kaisa ba tini horsa bagwi 5000 Agartala tongya ang tongya. O dino horsa tongmani sai ba, thamwi mari dakol ko tongo. Hallelujah. Tangwi mane Kwbang borok Agartala ni khana tong tongjago na. Tam tong sala oro. Raja khe thampui. Bike ko motha khe kari bai khe tong ta. A siri sira o ya ko half pant kajak. Bike to samung lai, bondo samung lai, hai sima tong sile. Thampui su raja no. Saboni bagwi no relax wngdi. Hallelujah. Hallelujah. Bindas, o swngcharo nwng tamoni phai? Berainani. Tamoni phai? Berainani. Ni nok da bo? Oya. Ani jaga ang lati ble. Jebo bo tagwi da hai da. Hallelujah. Mosom sa hala tagwi man kha tini si jora le. Mama no somo je. Saboni khomota tong mosom sa ha tagwi phunuk do. Hallelujah. Praise the Lord. Bukhuk baki kisingwi tong su saimaya rana le. Ni bukhuk kisingwi tong tabuk. Aboi le. Haikhe tongthogwi tongmano ble. Abo bahai khe se saima gare le. Hai sak sakno torjagwi tongdi kha, hai sijagwi tongdi kha. Hallelujah. Hallelujah. Bebak no Kaitor rwmani. Sadi bebak no Kaitor rwmani. Bebak no Kaitor rwmani. Kaitor ya khe. Kaitor ya khe. Kebo mungsa phano manya. Kebo mungsa phano manya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Asugwi tongnai do, live bo choli tongthwng. Mani tangsa rwchap bai. Kaitor rwmano sabo ri manya. Abo ang khe bwkha khulugwi rwchap bai. Praise the Lord. Praise the Lord. Chalo, samay. Asugwi tongnai se. Just relax. Naka tini swngnani nari. Twi rok tong twi rwgwi nari. Aswk poro tangjak rok aswk tamnai bui tamo hwno abono ya. Nwng oro Kaitor bai se. Bui tamo hwno abo bai kunu lenglen kwrwi. Relax. Ba khe aswk no naka pholo bai aswk di. Kuna muchung ko kobok twi pai oro twi rwani si bisingo ta. Hallelujah. Baksa baksa no omo twi thangya ble. Girja thangkhe kaham khe thang baksa. Sesa sudu maya nogo oro khe sesa bo kaham. Baksa ba kaham chera mutri thango, thangdi no problem, no santi kwrwi mutri thangya. Oro bai santi go ba, studi. Na ko mutri phai no problem. Ai thangsa bisna ready kai ba. Chalo. yaphao, bebak bini thani-o. Kaitor ni yaphao, bebak bini thani-o. Nwng se ani langmani bugra. Nwng se ano naikolwi tono. Nwng se ani langmani bugra. Nwng se ano naikolwi tono. Sabono kirinai, sabono lachinai, yapri sema thanai. Sabono kirinai, sabono lachinai, yapri sema thanai. Nwng se ani langmani bugra. Hallelujah. Nwng se ano naikolwi tono. Nwng se ani langmani bugra. Nwng se ani langmani bugra. Nwng se ano naikolwi tono. Nwng se ano naikolwi tono. Sabono kirinai, sabono lachinai. Sabono kirinai, sabono lachinai. Yapri sema thanai. Yapri sema thanai. Sabono kirinai. Sabono kirinai, sabono lachinai. Yapri sema thanai. Yapri sema thanai. Nini bagwi ang sakki rwna thangnai, kwthang tei thwima jorao. Nini bagwi ang sakki rwna thangnai, swngchar gwnangwi kwthang tei thwima jorao. Nwng se ani langmani bugra. Nwng se ano naikolwi tono. Nwng se ani langmani bugra. Hallelujah. Nwng se ano naikolwi tono. Sabono kirinai, sabono lachinai, yapri sema thanai. Sabono kirinai, sabono lachinai, yapri sema thanai. Amen. Amen. Bwkha swrwng swrwngkha. Yes. Khakchangma sole sok paikha. Yes. Tongthokma made mankha. Yes. Hallelujah. Hallelujah. So tabuk kwrwi wngwi tongmani abo kotor kok ya. Abo supungjakna bagwi se. Hallelujah. Hallelujah. Bemar wngwi tongmani abo kotor kok ya. Abo hamjakna bagwi no. Hallelujah. Nini bohogo chwrai kwrwi wngwi tongmani abo kotor kok ya. Kotor kuk kok khe abo se abo supungjakna bagwi no. Hallelujah. Hallelujah. Kwbangma nugwi tonglaio, nukhungo chwrai wngya hinwi. Tamo uanajagwi tongma? Nini yaphao hwnkhe se nwng uananani ble. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai thana thaina thaya hinwi uananai ble. Thai rwnai nwng diba? Hallelujah. Hallelujah. Thaichuk tar thaino thaya hwnwi tongma bai wngya ble. Thairwnai wngya. Tini se jora sabo kheno wanaui thaichuk thairwi manwi tongma. Thangnai bosor wana liya ni bagwi thailiya, tangnai wana rwui sida thairwi kajak ta khe. To tonga bai history rogo. Ani wana bai mai hamsukha, to tonga bai khna kha tini se jora. Rang khoksa puisa bo je bank o si tongwi mera no wana mani bai. Mama, ito wana jasla. Tam benefit phaikha tini se jora wana oi. Kunu upokar da ka sadi. Tamo wana ja. Se kok sala ta se wana mani tisao. Tamo. Rwthai. Tamo. Hai. Tamo. Ko omo. Tanani yaphao. Nwng control khaiya thangkhe ba kok kono bujikha. Sadi ang control khaiya thangkhe. Ang control khaiya thangkhe. Abo ani barja. Abo ani barja. Kaitorno control khlaina rwkhe. Kaitorno control khlaina rwkhe. Abo Kaitorni barja. Kaitorni barja. Kaisa swrai swrai khe. Ang yak rwna thangkhe. Ang yak rwna thangkhe. Kaitor yak rwya. Kaitor yak rwya. Kaitorno yak rwkhe. Kaitorno yak rwkhe. Samung sao. Samung sao. Bisi kalam na tai swrai swrai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang mamui songnani tongmani. Aswk mo bo, ang songnai. Tak bana sabni. Thokya khe bana sabni. Bini ble songna ta ang nungni tongmale, ang se bo songnani sengwi lao, to thokya amui. Ta bana sabni. Chaya sabni. Bono bwswkha. Swngchar nini da. Nwng da swnam. Nwng le nwng sai sai nwng swnamwi da. Nono khe sabo swnam. Tabuk nini thani o sabo samung khlai khe samung chakukno. Kaitor. Nwng khlaimani se bo khlai khe chakukno ble. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Chwng robot rokni khlao na. Robot ni control khlainai malik tong khe a robot kaham khe function khlai glak da. Sajwk sajwk automatic ri rikha abo bojang sak thutai ri saimya da robot. Hai wngla be, so nwng ang bo robot hai no swnamjak se chwng. Abo se sak sakno sijago, khlaijak thango, tension nao, uanajago hwnkhe samung chaya wngnai. Bebak tamo khlaina nangnai, Kaitorno yapharwi rwnai. Sabo yapharwi rwkha Kaitorno oro? Samung da chakha. Sabo achaikha? Samuel. Ao Samuel no bo bamdrop jora no ma ton sio. Bo jehetu kok rwjak. Ano bamdrop phano rwdi. Bamdrop abuk twi kai esa jora ta. Abuk twi kai kheno bo abono Kaitorni samungni bagwi a noktharo tubui ma rikha. So, jehetu Kaitor bo kok rwui bwsa rwkha, bo bo kok rwui Kaitor noktharo tubui rikha, Kaitor tamo khlaikha, haino hai tei bwsa rwkhe rwkha bono, tei khoroknwi bwsa. Praise the Lord. Bo sanmale khoroksa se. Kaitor tei khorok bwswk rwphikha? Swngkha. Nini sanma hwnkhe Kaitor hamrwi rwsini bo. Hai bwle bemar hwnkhe, but Kaitor khe hamrwi simi rwna muchungjakya. Nono mwthangna bo muchungjak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng khe a khakchangma lana bagwi phaio. Kaitor khe bebak chwngno yapharwi rwna muchungjago. Aboni bagwi khakchangma ta hamjakdi. Hallelujah. Hallelujah. Jibono ang khaksa mani paya bo tini jora. Reason khe ang kun dino khaksa ya, ang complete se. Ang saksa feel khlaio ta. Hingke chakma rok botok botok khe khaksa khe phal na. Mane ani nogo khe ang mokol kotor hwnjago. Tono tong tini saimaya, but ang kisa jinis no hamjakya. Tangwi ang khaksa tongnai ba ang rajak, ang complete pai duk khaina. Okay, ang norok ta pai ni samani ye. Main hinkhe Kaitor nono khaksa rwna muchungjakya. Pura complete se yapharna muchungjak. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ini kebo borok tamo hamya da hamno hwnwi phailaio. Kaitor ba hamya hamrwna bagwi simi da Jisu no rohor ba. Nwng mwthangjak thung hwnwi se rohor le. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng seleng khati ma tongmani, nwng muni khati ma tongmani, nini sinimung kwrwini tongmani, a sinimung kwrwio sinimung rwphaina bagwi se Jisu no rohor le. Hallelujah. Praise the Lord. Sinimung kwrwi hai ang kisa ni kok diba. Bubagra nam ki sai maya. Kwbangma borok no hai khe school yakarnai tongo, college yakarnai tongo. Takhale guardian hisabe buphano phunugwi manya. Kwbangma borok suicide khainai tongo. Mwkhang tisawi lamao himwi mayanai tongo. Bupha kwrwini bagwi sinimung kwrwi. O swngcharo Kaitor kwrwini bagwi chini sinimung kwrwi. Abo hai labari chwraino borok hanang pinang khlaio. Nwngbo Kaitor kwthang nini nwphano siniyangma bagwi Soitan yagra bai bo thapra rwo, degra bai bo thapra rwo, hekhe bo yangsung rwo, hekhe bo usta rwo. Aboni bagwi nwng tek tongwi tongo. Aboni bagwi hiligwi tongo, aboni bagwi nwng belai kosto manwi tongo. Nwng uansuk tiro, rang kisa phano kwbang yapha tongphile taisa santi wngkhamu, rang bai santi wngya. Deso rang gwnang obab kwrwi. Obab bo tongo rang gwnang. Bo tongo gwnang khe khoksa bagwi de rwkha. Gwnangni thani chwng tamo khatungba. Kisa bagwi rwthwng. Haiya, haiya. Tini swngcharo gwnang bo sinai rok khoksa swk bo de bakha. Abo gwnang ya. Bigra sabo. Gwnang ba de sok bai kamni thani bo. Hallelujah. Phiya ba Kaitor belai gwnang. Bini songdari susu sajla khoroksano. Abo Jisu Khristo abo nini bagwi rwkha. Hallelujah. Hallelujah. Khoroksa ka bwtha rwkha. Usta rwkha. Khukti musu rwkha nini bagwi. Nwng lachima singcha tang singcha, joto lachima singcha Jisu Khristo. Ha? TV o khe chwng ri phala saka ajak kroso kanta bujago. Ri kwrwi khe se kroso kanta bujago. Bahan thongsa phano kwrwi kha, bujakon bujakon uri thang bai kha, abo hai khe se kroso kanta bujago. A bahan swkakjakmani nini bemar hamkha. Amen. Nwng tini surijakna phaio, ani hamya hamsi tong hwnwi nwng sai da man, nini hamya hamrwi rwmani 2000 bosor lai thang bai. Nini poja rujui kwlangmani bwswk bosor wngwi thangkha, 2000, ta bwswk? Nwng je hilikjagwi tongmani bemarno twi twlangwi thangjak se. Amen. Bo kirijak naina borok rok. Tamo bo optani nukno nukya kho but bo. Borok thaisa sao, a lama o sikiri o. Bo lama o, bo a je thanglai sui khlaima lama o. Maybe norok abo hai koito jaga sini na. Optani nuk nukha bo nukya, khe simi khwnao tamoni. Bo tongpharo sikiri po, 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 simi jabo. Aswk bai a jaga thangkha khe no khituma da kwlwi tamo sai manya. Abono khe tangwi bisas khaijak da. Abono khe thaisa khlaikan bagwi bisas khlai. Jisu Khristo nini bagwi kroso kanta bujakha, thwi kosok rwmani bai nwng kwthar wngkha, tangwi bisas khaimaya abo khe. Bini bahan swkakma bai nwng kaham wngkha, abono khe nwng tangwi bisas khlaiya. A but hwnwi kisisa se phu hwnwi simi sao, aswk bai se nwng khituma kwlwi tongwi mano, bisas khlaiwi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hwnkhe yang khe swkwrwi, aro thangkhe nwng tamo phai, jangri jangri phaio. Nogo phaikhe kobni sla sla, hopung lumu. Tei da? Tabuk waisa, kisongo aro sima mano. Ang aro jeto tabuk thang thangma tam khna report o, a lama tei borok 8ta ni pore laiya. So ang 8ta ni pore bike chalok thangwi naikha. Ai Simla ngar kaham khe nasigwi tamo. O gri tamo tong sabo. Ai Simla rok tam khai tong khai. But abono bisas khlaima bagwi kwrwi phano borok tamo tongnai, a bai sasti manwi tongo, sikiri jagwi tongo. So aboni bagwino bemar hwnwi sak sakno gosimani bai, a bemar bai ta kesep, mane ta simsrejak di. Nini bemar kwrwi khe nwng ano sai mano. Poridi je khoroksa Bible o swijak tongo, poridi. First Peter chapter 2 verse 24. Khoroksa poridi Isaiah chapter 53 verse 4. Chwng thwiwi sumsok bai kakna twi khe. Khwnadi, chwng thwiwi sumsok bai kakna twi khe. Phiya kaham tongna twi khe. Phiya kaham tongna twi khe. Khristo sak baithangno chini sumsokno kroso rujui tlangkha. Khristo sak baithangno chini sumsokno kroso rujui tlangkha. Bini kwsarok bai norok hamrwjak kha. Bini kwsarok bai norok hamrwjak kha, hinwi sao. Amen. hamrwjaknai hwnwi sa? Bo bujagwi je kwchajak rwjakmani bai, a bahan swkakjakmani bai norok hamrwjak hwnwi sao. Nini gana borok sala, nwng hamrwjak hwnwi sadi. Nwng hamrwjak kha. Hallelujah. Tala sini sai khamni bono, nwng hamrwjak hwnwi sadi. Hamrwjak kha. Amen. Hamrwjaknai bai hamrwjak kha phelaio. Hade hamno hwnwi naina phaimani bai ang hamkha hwnwi yapri sema phelaio. Baksa baksa tongo, naikhe ta rwngno, kwrwi aro hwnwi kulpha palaiya. Hade hamno, odi wngno, naigrana, suri khe hamano ta, abo hai jagao Kaitor samung khlaiya. Ang ha se hamkha. Ani Kaitor no swi rwkha. Aro se Kaitor samung khlaio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Biswas poito hwnmani tamo? Sok paiya kho, sok paikha. Nukya kho, nukha. Manya kho. Abo se poito hwno. Nini a bohok sare sare bokhore mihimre mihimre a cancer po, tumor po. Okay. Abo kotor baya. Chikon sa se. Tor nai khe nuk se. Nini kirima bono teibo phuaro. Nini sundruma abono teibo infection twlango. But nwng tongmungno bwkhao swrai swrai ani Jisu bo hamri se twlangkha. Borokni bemar. Tei odhikar kwrwi a bemar. Tei odhikar kwrwi a dukhoni nini thani kwplai wng phainai. Pordi, 53 verse 4. Kubuino bo chini dukhurokno horkha. Kubui kubuino chini dukhurokno bo horkha. Tei dukhuno rujukha. Tei dukhuno rujukha. Sadi, sadi, sadi. Ani logi logi. Jisu Khristo. Jisu Khristo. Dukhuno horkha. Dukhuno horkha. Dukhuno rujukha. Dukhuno rujukha. Hamyano rujukha. Hamyano rujukha. Bemarno rujukha. Bemarno rujukha. Sumsokno rujukha. Sumsokno rujukha. Rujukha bai rujunai phano phelai. Phelai. Phelai na ble? Rujunai ya, rujui twlangwi thangkha. Rujukha. Pass. Pass pore ni tam sijak to. Phiya ba chini sumsokni bagwi bo sago kwsa charwjak kha. Saboni bagwi bo bujak, chini sumsokni bagwi. Chini sumsokni bagwi se bini bahan swkang rwjago, bujago bo. Next. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak kha. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak. Saboni chayani bagwi bujak? Chini. Bo chaya khlaima bagwi aro bujakya bo lega pata khe nini ani chayani bagwi bujak bo. Next. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrwjak kha. Nukha ble bo khe bujak kha, se khe hamrwjak kha. Nwng ta bisas da khaisa di. Nwng hamkha hwnwi bisas da khlai. Nini ro bemar kwrwi kha nwng bisas da khlai. Nini dukho kwrwi kha nwng bisas da khlai. Bisas khlai khe dukho tei kwplai wngwi manya. Bemar tei kwplai wngwi manya. Tongmung no a bemar no kisa kisa muitu khlaio. Khatang jago khe bo nini ro phainai. Borok khatang jak le. Uff, a bosor hai swkang bisma samani. Tabuk kisa hamroro wngkha, hamkha hwnwi siniya kubo, hamroro wngkha. Gawa alto dinni bukhuk muitu khlaiya, dini muitu khlaiya ga. Chwng khatang lai kok salai ble, uff, no khatang kha ble, hwnwi. Nwng sabo khatang jak, a bosor kaisa swkang bisma samano khatang jak. Nwng sabo khatang jak, a bemano khatang jago. Optani bukhugo sana nangya kokno sao, o phonani bihik khe hai, sugar bo manjak kha phu, pressure bo manjak kha phu, ang bo a boyosni borokno, ano bo sok paiya no bla. Nwng tamni bagwi bui manjakmani ba din abo thela lai tongo nwng. Nono abono khna di, abono swrwng di hwnwi da sa Bible o. Ang tam sa abono khna di hwnwi sa bla Jisu ba. Abono khna kha mane no Santi no. Tini swngcharo problem tangwi phaisaima, khunju swngcharo mang kwbang. Jephru o khunju swngcharo kwbang, sinimung kwmajaknai no. Nini phan no nwng kwmajaknai, aphuru no soitan bo pai disco dance rok phaio. Soitan waisa mwsama bai no, bihik bwsai swkagwi rimano saida mano. Ha? Miya se kwbangwi bazar thanglaino nugo, ten dini bagwi ba khari thangma bo. Hei, kisi jagri mwsai bai mano, wai chilo kali thanglaikha. So, soitan mwsana chance ta rw. Hallelujah. Praise the Lord. Soitan, soitan chance ta rw. Thadi, soitan. Soitan. Kesen se. Kesen se. Kwplai. Kwplai. Ani Jisu se. Ani Jisu se. Amen. Amen. Mane mankha? Jisu no norok poito kwdwi khlai. Hallelujah. Hallelujah. Kubui no. Tamo biswas khlaio, poito khlaio, hwnkhe Bible hai khe sao. Poito khlainai rok borok, borok kaham hwnwi sao. Amen. Amen. Poito khlainai rok tamo? Borok kaham. Saboni mokolo? Kaitorni mokolo. Borok kaham borokni mokolo ya. Poito khlainai rok kaham Kaitorni mokolo se. Norok biswas da khlai? Yes. Norok poito da khlai? Yes. Tamo kaham saboni mokolo? Kaitorni mokolo. Kaitor se kaham wngkha. Bini mokolo se kaham wngkha khe tei samna proman rwna nang ba? Hallelujah. Hallelujah. O lama thango nwng musuk hwnwi budugwi rohorjak di. Abo nini sinimung tei swlaijak liya. Yes. Kaitor ano kaham hwnwi songwi nakha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ani Kaitor kaham. Kaitor kaham. So, obo hai khe sao Bible o, tabuk khe se kaham wngkha hwnkhe ba, tei tamni swngcharo tongsinai? Phaidi, mwthangjak tongo hwnwi sao. Tabuk Subrai hwnwi gosinai rok tamo hwnwi sa? A mwthangjak mung khopjak. Amen. Amen. Sabono Subrai hwnwi gosinai? Jisuno. Mane Jisuno bebak hwnwi jephuru chwng gosio, aro tamo tong? Hwnkhe tabuk a mwthangjak mung sabo sabo nang? Totong chini bisingo mwthangjak mung nangnai rok. Yes. Bono khopjak kha? Yes. Khopjak kha na ble? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Khopjakya khung khe o surimungno norok amo baksa suri mano. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Phari chwng joto mukum lainai. Chwng tei khoroksano chuba lainai, even chwng bo bono haino hai repeatedly prayer khailai sai. Norok poito khlaina ble? Yes. Bwkha bai nwng ble? Yes. Kebo khichijakma bagwi da? Tei basa di ba, rok da basa. Tei tisa di ba, hwnwi tisa. Kebo bai khichijagwi bo yak ta tisa di, kebo bai dagijagwi bo ta basa di. Nini mwthangjakmung nwng bai tangsa aji mananai. Yes. Bahai khe aji mananai hinkhe biswas khlaima bai. Jisuno Subrai hwnwi gosina mani bai. Samung khlaiya. Just biswas khlaima bai se. Poito khlai khe na ble? Yes. Cholo, pal khe chwng prayer khlai. Apha Kaitor. Apha Kaitor. Nwng ano hamjago. Nwng ano hamjago. Nwng ano khibiya. Nwng ano khibiya. Nwng ano yakarya. Nwng ano yakarya. Ang nini bwsa se. Ang nini bwsa se. Nwng ano hamjak sugo. Nwng ano hamjak sugo. Nwng ano khibiya. Nwng ano khibiya. Nwng ano yakarya. Nwng ano yakarya. Hambai Apha. Hambai Apha. Jisu Khristo twi. Jisu Khristo twi. Ani kaham khlaima bagwi. Ani kaham khlaima bagwi. Hambai Jisu. Hambai Jisu. Nini thwi kwthar. Nini thwi kwthar. Ano kwthar khlai. Ano kwthar khlai. Nini bahan swkakjakmani. Nini bahan swkakjakmani. Ano kaham khlai. Ano kaham khlai kha. Nwng ani bagwi cross sakao thwio. Nwng ani bagwi cross sakao thwio. Salthamni yagulo thangwi bachao. Salthamni yagulo thangwi bachao. Ang bwkha bai poito. Ang bwkha bai poito. Tini. Tini. O jorao. O jorao. Ani bukhuk bai khe. Ani bukhuk bai khe. Ang gosio. Ang gosio. Jisu. Jisu. Nwng se ani Subrai. Nwng se ani Subrai. Nwng se ani Malik. Nwng se ani Malik. Ang selengya. Ang selengya. Chuknohani se. Chuknohani se. Kaitorni nukhungni se. Kaitorni nukhungni se. Kaitorni bwsa se. Kaitorni bwsa se. Amen. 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 Chwng aswk.